Ӧӧркі Чӧптің читінҷі хығырчетхендағы депутаттарның 2019 чылдағы пастағы паза тес хоостыра пизінҷі сессиязы иртті. Тоғыс алнында ох Ӧӧркі Чӧптеңер законзар, ідӧк регламенттің хайзы статьяларынзар алызығлар кирер сурығлар ӱзӱрігдең суурыл парғаннар. Депутаттың статузынаңар закон проекті пастағы ла хығыртығда алыл парды. Ол закон проекті хоостыра Ӧӧркі Чӧпте сыбыра тоғынчатхан депутатха Ағбанда служебнай чурт пирері кӧрілче. Мындағ оңдай 1992 чылда ох пазылған, че амға читіре аның пірдеезі тузаланмаан. Наа пічікті право саринаң читіре кӧрібізерге киректелче. Федеральный списоксар аар ӱс ағырығны хоза кир салар сурығ пір чӧпнең чарыдыл парды. Амды ол списоктағы чонны имнирге Москвадаң ахча ӧнетін позыдылар. Удаа тоғаспинча ағырығлар, алай орфанный ағырығлар тіспеннер. Пӱӱнгі кӱнде паза хоза ол прай ағырығларға ӱс ағырығларды хозылча. Гемолитико-уремический синдром, юношеский артриттер, паза, ниме, полисахаридтернің. Анда ол нээле сидік ағырығлар, ахча кӧп поларға кирек. Аның ӱчӱн піс ол ағырығларды федеральный, нимеге, списокке кирдібіс. Аннаңар ол ағырчан кізілерге ниик арах полар. Россиядағы чир-чайаан министерствозының танығларына Хакасия кии иң кірліг регионнар санына кір парған, ікінҷі орында турча. Онкология ағырығлары халғанҷы тустарда тӧрт-пис хатап ӧс парыбысхан. Олох туста 2019 чылда ааллардағы тузаланылбинчатхан ФАП-тарны сатхылабызарға пӧгінчелер. Приватизация планына Шыраның Боград аймаанда пірер, Асхыс чирінде ікі тура кір парған. Оларның пірсі Паза пилтіріндегі ФАП 2009 чылда пӱдірілген. Аны турғызарға 5 миллион чарым хорадыл парған. Аның туразын садарынаң депутаттар кизе тоғыр полыбыстылар. Паза пилтірінде 143 кізее имнег полызии тың кирек. Че имҷі чоғыл, олар аалда тудылбинчалар. Пу сылтағнаң пӱӱнгі кӱнде 18 аалдағы ФАП чабых турча. Вот Таштып районында, вот Харой. Мин обращение анартаң пар. 168 кізі чуртапча, ФАП заключение чох, 18 чыл чап салғаннар. Анаң наа ФАП, нимеде, Нижний Курлыгашта 9 чылда тоже азылған, ам чабых, ам хайди дее, ам ветшать полча. И иди індіг примерлер толдыра. Сессияда 12 сурығ 1 час аразына ла кӧріл парған, че олох синҷе тус чир-чайаан министрі Сергей Орехов сӧп-сап сығарар кирек хоостыра чоох тутхан. Пу чылдаң сығара Хакасияда пу тоғысты апарча региондағы оператор. Че республикадағы чонны паалар суреттең сағыссыратча. Ноға андағ паза андағ улуғ, ноға аны хынча, ну, хайди аны идерге же, конкретное предложение пістің правительствоның сыхпаан, аның ӱчӱн. Паза минің вопрос пар, министр теен, что пу тарифтерде инвестиционная составляющая андағ ниме чоғыл. Ну, ниме ол инвестиционная составляющая, и хаҷан ол кірер тарифсар, и ол туста кірер, хаҷан ол кірер, мындағ инвестиционная составляющая. Паза хайдағ полар. Ӱзер, конечно, сағынчам. Правительство паалар синін тӱзірер тоғыс апарча. Мының алнында чох иділген, алай чарадығ ал полбаан даа полигоннарны тузаланар сурығ турғызылча.